Te thik age, tomare do hono jone jor guri no hotte, tumi aro no guri osomboda logoi. No hotte, lole gom. Sroddheyo Progga Bhante dai, Progga Doshi Bhante dai gojjon, lole gom. Ar jara gotto sadon no guri osomboda, tarare hitte bada dide? Tarare hitte bada dide? Ecche Kelyana Pujju bodoi Gautam Deyane ekkan lega tar Kendriyo Upasok Upasika Porisodottun lekke. Saka Bihar onore je tumi hono bhikkhu, hono jagat santi punno guri thele, the thok na ta hiyonganot. Tumi hitte thei no paribe, etare dabe dibong, etare ragebong, otare no ragebong, sini to dayok hoda. Eh? Bhante hobor nei, e bhante hobor nei, omuk hiyongo bhante bore dabe do, omuk hiyongo bhante bore no ragiyo. Siyen do ekka hejan, hejan no lai nei. Ini amar upasok upasika goribo. Ami ama ha hiyongot hon bhante ragebak, ennore ragebak, hintu jor gurinei, tabe dinei, hoide dol niye gurinei, iyen do Buddho amar niyomot acharonot no pore. Ta ami Buddho je mui Changma raja je sitte hande nore dekkong. Te judi hoi je suddo age siberiyo tumi, ta sidan guribatte dibe. Te no gorok mone hole osomboda jor no guribe. Ar je judi guribatte mage, sibere hene tumi mana guribe. Siberiyo tumi targan, jargan ta santi sringkhola gurinei thebatte dona. Ei iyen olode mor hojoli. Mui hoi no parong tomare hoddur buji parlung. Mui jiyen mor solpo giyane jeddur mui monot ekkore mor hono sondeho nei guri bucchonge je ei bhante dagi mono dukkan. Ene amone osuddho giyengot iye obo. Te haje mujungedi ikkunu sei giyengonot judi ikkunu ami judi aro bagi manje ikkunu gotton do hijeni tara monot hi age? Se ama puo, ama bebut, ama nadinune se nuguri iya uposompoda odon. Tabe ami sibor kothin guribo, sudu uposot obo, mui hoi no parong, ekka jam ke bhangor mui. Hi hoi no parong, hintu mui hom be ejo, aro hothin sibor wa aro 3 mas age. Ejo 3 majottun ekka bej age, ei moddhedi jiyan ei hoda anle muttun gorong. More poramorso diyede ei Joyo sir, Mostobir Bhante, je dorkar lagile mui Thailandor Pororastro Montroloi parapang olode, molle porichoy age, tarare mui hom. Ta poramorso niyede tumi Sri Lanka ar Burma do bhikkhu songho age, tarare mado. Tarpore Burmat to Dhormo Montronaloy age, sombhoboto Sri Lankat thebo Dhormo Montronaloy, Bangladeshor jen age. Ami Dhormo Montronaloy mui aja gorongotte ambassador agede rastrodut, Burma, Thailand, Sri Lanka, tarare mui lak pabi om, ar amar Dhahat, amar je Borua somajor bishisto dayok dayika agon, jara amar Rajbana Bihar Committee-t o agon se, tara khubi proggaban, amar Buddho somajor manuj. Tara amar ei embassy loiyo tara jogajog, amar dun sele tara bej jogajog, Dhahat ragan. Mui tarar loi hoda hom, hoda hoyong kakku, bile ami hoda hobo, rastrodut loi, Thailand, Sri Lanka, Burma. Te tumi tomar Dhormo Montronaloy, tomar songho, bor da songhottun tumi ekkena ama ei jinissan ekkena so hi, ekkena hene milemili guri pari hine. Ama hitte dibak todong, okko songho Bonobhanter, ami hitte dibak odong. Jindi jebar je agi kiri jeni. Te iyeni mui aja gorongotte je ei tin dejor jara guru bhikkhu agon, upasok upasika agon, proggaban, tarattun ami solla poramorso loinei, ja ijjottan ragei dinei di ekkan hono somadanot ei parini, iyen mui ejo aja sari no dung. Hajei mui hojoli gorim bhante daire, amar Rajbana Biharor bek songho, je iyenot ekkan pot nigile jok. Jene aro protti bojor, gel bojor bo gori no pari, kothin sibor dan, ei bojor bo aro dole bekkun mili malai Rajbana Biharot jodi gori pari, siyen o senne dol hissu no obo. Ar nohole tumi hoi paro amar sotru agon, amare ingse goron, amare honno pan. Ami je biswo santi begoda gotto je, siyen o do bhang guri ecchong agam mui, ei bhante daire. Ami sombhoboto 2027-ot, poille 3 majo moddhe guribong ei biswo santi pagoda bo. Ami mone gorong siyen ekkan amatte birat ekkan sama. Goda pittimi joga, iyan 3 nombor akrititi obo, iyan ekkan tirthosthan obo bili mui bichar gorong. Ini sene se Bonobhante hoyede, andacche no gore Bonobhante hono. Bana mongol hini amare bol dibatte te no theleyo, ta sababo thai para. Te mui hoide siyanottun ami pije ei no paribong. Siyan amattun doge dage guri gora poribo. Te haje ini bekkanitte dorari amar okko ekotaboddho okko amar okko songho, ekotaboddho amar Buddho somaj, amar upasok upasika. Te haje aro tomareyo mui hojoli gorim, tumi je jindi ei je suddho noi, te hi gora poribo sinitte lego ho hingsa no hocche. Amar somajchan jara bangi dibar san, tara ei jubo lodon. Mui nang hodung noi, mui bujongor. Amare bhag gori dibatte ei jubo loi. Te amattun siyan madat raga puribo. Amattun proggaban owa puribo. Amattun kousoli owa puribo. Amattun jatto hoda hojide gora puribo. Ami Changma agi, Boruo agi, Marma, Tonsongya, ami agi. Amar bek sokiyota aniyo sida hoda puribo. Je jai hok, tumi odosori hollon, udo tumi honka bhagyoman, amar sroddheyo Proggadoshi Bhante senne, ukko tumi gyani bhante peyo, sahosi bhante peyo, tumi joda guri, gomai guri thago, hingsa no gojjo, no doriyo, ami je sottor joy obode hok, sottoman tigi debo. Ama Bonobhante debo, ama Buddho sason thebo, ami jen dole dalai ujei jei pari, sodin puro gurinei bekkune. Je gome thekko tomare phang goranattei dhonnobad, phang no oleyo elung mui. Bhantere do mui, bhante loi ekka hoda batti elung. Te mui icche Ononto Punyokhetro Bhikkhu Songhore dhonnobad janangor. Tara mujunge ei mor hoda hobar sujog, tara mujunge ei danot ami ongshogrohon gorlong, punyor bhagi olong, bhante dagi amare bekkunore ashirbad goccho, pittibir bek poran bola sugi thok.